Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Make your move ku Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profeshonal ku aspirashon pa bai di biahe? Òf bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awèl, make your move! Bo ta kla pa invertí den un kurso lokal òf bai un bon seminario internashonal? Awèl, make your move! Bo tin pensá di hasi un home improvement i drecha òf ekspandé bo kas òf apartment? Awèl, make your move! Ku Facilito Cash Loans. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz nochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaweps, 18 di december. Ami ta Jenny Rey Derks y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Y den Telenoticia awe, Gobierno di Aruba ta sostene nos muchanan cu limitacion. A entrega un concepto di ley handicaptenuitkering oficialmente, señalando un paso historico pa conclusion y apoyo social den comunidad. Ademas, prioridad di Gabinete avp Futuro, refleha den presupuesto 2026, lo mira cambionan grandi den diferente area manera pa nos grandinan, maestronan, esnan riba bijstand, como tambe pa esnan cu salario minimo. Tambe sigui spin pa asina por haña oportunidad di gana un auto nobo nobo hunto cu Ling Sons y Fun Miles den e campaña Holiday Spin. Y den internacional, den un discurso for di White House, presidente Donald Trump a repasa tur loke a logra den e aña 2025, pero no a anuncia niun plan pa aña 2026. Y nos ta cuminsa mesora cu e prome informe. Gobierno di Aruba haci entrega awe di e concepto di ley, un handicaptenuitkering, pa mayornan cu muchanan special. Esaki tuma luga den sala di Conseho di Minister, na man di Prome Minister di Aruba Mike Eman y colega Minister di Asuntonan Social Mervin Wyatt-Ras. E ley aki lo beneficia nos muchanan, hobennan special inmensamente, segun e mandatario. Awe hunto cu colega Mervin Wyatt-Ras nos a haci entrego di e concepto di ley pa introduci un gehandicapte uitkering pa mayornan cu muchanan special. E tema aki ami cu colega Mervin a inicia desde cu nos tabata den Parlamento. Nos a traha hunto e tempo ey un concepto di ley pa cambia Henter e bijstand pa locual ta trata muchanan cu un cierto uitdaging pa nan tambe of nan mayornan por haña un compensacion pasobra eseinan den momentonan aki no ta cubri den e bijstand landsverordening di Aruba y nos a haña necesario mirando e necesidad cu nos a constata tambe cerca mayornan cu hopi bes e gastonan envolvi cu muchanan special ta hopi mas grandi cu comunidad tin bes por mira directamente pasobra hopi cos ta sosode den cas pero nos sa cu e retonan ta hopi grandi. E ta un momento hopi emocionante pa nos y el a bay hopi lihe y e ta den e ley lo bay yuda muchanan, hobennan di cero, nos prome ta ta dieseis aña ta bira cero pa diesocho aña pa na momento ku e mayor haya un yu ku tin limitashon i ku e ta dun'é diferente opstákulonan, e por hasi uso di e posibilidat pa pidi un handicaptenuitkering. E ta nos tin un nòmber ku ta bai bin ku ta pa muchanan spesial i ku tin mester di guia intensivo. I e ora e por paga gastunan, por ehèmpel di kumindanan speshal, si e mucha mester hasi un tèst, si e mester hasi un terapia sensomotoris òf fisioterapia, òf si e mester un opvang pa e mucha. Dus tin mucha bo no mayornan no por pone nan gewoon na un krèsh ku tur mucha ta bai, pasobra nan tin mester atenshon spesial òf nan ta agresivo. Dus pa un lugar special of adaptacion na cas, tin mucha tambe cu ta come via di un sonde, dus tin haya sondevoeding, otronan tin ta haci hopi uso di pampers, dus tur esakinan ta bay wordo alivia cu e suma cu e mayornan haya. E ta un stap den direccion pa nos por logra mas inclusividad, pasobra hopi di e muchanan aki tambe no por ni yega scol of no por bay un den comunidad, pasobra por ta nan no por yega den un bus of nan no tin e rolstoel adecuado of formanan pa move. Ke men e ta bay yuda siguramente pa e muchanan aki por ser inclui den nos comunidad. Locual nos a constata hopi tambe den e casnan cu nos a bishita, cu tin mayornan tin asina hopi reto cu e mucha special cu nan ta kita di trabou pa ta na cas y esey ta haci e situacion financiero di famia ainda mas pisa y p'esey e tipo di compensacion aki sigur lo bay yuda hopi. Nos sa manera cu colega Mervin ta splica cu tin hopi reto tin bes cu mester dokternan specialisá, cu mester logopedist, cu mester un psikiater, cu mester un psicoloog y tur esakinan ta costonan hopi bia cu no ta wordo cubri door di AZV y esey ta haci cu e ayudansa aki lo ta uno sumamente importante pa e famianan. P'esey Merwin contento cu nos por a keda cla cu e ley aki den concepto y awor ta den bon man di DWZ y e ta practicamente completo, pero logicamente e bista final ta di DWZ, e ta bay Raad van Advies pa bin Parlamento y pa bira realidad prome cu 1 di juni, cu ta e momento cu nos kier cuminsa yuda e famianan. Y ayera presupuesto 2026 di Gabinete AVP Futuro a wordo aproba pa Parlamento di Aruba cu voto di confiansa di tur parlamentario di coalicion AVP Futuro. Ta premira un resultado financiero pa sector colectivo di 206 miyon florin of 2.7% di Producto Interno Bruto. Mescos cu presupuesto supletorio 2025, e presupuesto 2026 Gabinete AVP Futuro ta cumpli cu e ley di supervision financiero. Hopi contento cu awe nos a haya aprobacion di Parlamento pa presupuesto 2026. E un presupuesto bunita, bon balansa, cu ta duna hopi bek na comunidad y ta cumpli cu e compromiso di Gabinete AVP Futuro. Gradiciendo tur e parlamentarionan di e fraccionnan di AVP Futuro cu a sostene e presupuesto y naturalmente coleganan minister cu a para hunto cu nos awe y tur nos profesionalnan, especialmente esunnan di Directie Wetgeving y di Directie Financiën cu a haci esaki posibel. Palabra di gratitud pa nan, pasobra sin nan esaki no lo tabata posibel. Sumamente orguyoso y pabien na comunidad di Aruba, paso esaki ta oficialisa cu 2026 gobierno por sigui ehecuta proyectonan grandi pa nos pais y pa nos ciudadanonan. Docentenan, pensionadonan, esaki ta algo historico. Pabien cu hopi orguyo como parti di gabinete aki, como e minister encarga di educacion, nos a logra despues di mas di 30 aña un aumento salarial pa bosonan. Y esaki ta e prome fase. Nos ta bay continua cu hopi orguyo, hopi trabou, mas cu claro hopi pasenshi, lo mi sigui lucha y tuma decisionnan liderando e interes di comunidad aki. Awe cu presupuesto 2026 a pasa Parlamento, mi ta kere cu henter nos comunidad por hala un rosea di alivio cu definitivamente e cambio cu a wordo vota p'e december 6, 2024 ta wordo realisa na e momentonan aki. Awe e sufrimento di nos comunidad a cuminsa termina. E alivio cu cada hende a vota p'e pa Aruba por cuminsa conoce un mehoracion di e posicion di nos pensionadonan. 250 florin a wordo duna directamente na nos pensionadonan na momento cu nos a sinta 8 luna pasa y awe nochi nos a pasa un presupuesto cu otro 250 florin di adelanto pa tur pensionado. 500 florin di adelanto pa 22 mil pensionado den menos un aña di gobernacion. Si tin algo cu ta refleha prioridad di duna pueblo e pais aki y henter nos comunidad e prioridad cu e merece, ta e posicion cu ta wordo tuma den presupuesto aki. Nos grandinan adelanto, nos maestronan ta haya adelanto, esnan riba un bijstand ta haya un adelanto, esnan cu salario minimo nos a entrega na momentonan aki tambe na ser un peticion pa den 3 aña nos por subi e salario minimo pa yega bestaansminimum. Cambionan grandi pa cual Aruba a vota. Awe nochi, den e presupuesto 2026 ku a kaba di pasa, a haña su refleho i a haña su base pa e por yega na kada kas di nos pais. Awe Aruba ta konosé e gobièrnu ku ta tuma e pasonan pa tur lokual a wòrdu ranká for di nos komunidat por bai bèk na nos komunidat. Despues di tratamentu di presupuesto 2026, na salida di lider di frakshon di mep, komo tambe PPA a duna deklarashon na nos kolega Cornel Djaun ku tabata en espera pa reakshon di e frakshon nan den oposishon. Dianan largo, pero mi ta hopi contento di mira cu gobierno a continua cu nos maneho financiero, a continua cu tur nos proyectonan y mi ta hopi orguyoso cu e fundeshi financiero cu nos a crea ta permiti gobierno awor aki final di turno pa ehecuta nan vision. Mi ta kere esey ta un legado cu niun hende por kita di nos. Esey ta algo cu ta yena mi cu alegria. Lamentablemente, na ultimo momento di aborto di cushina nan a bin cu un cambio den e ley, caminda cu nan a elimina un amienda cu e mayoria den parlamento vota riba dje djaguna. Mi no ta kere ku esei ta konstitushonal i no ta nètjes tampoko. P'esei mi no por a sostené e lei. Ademas tabata tin e moshon di deskonfiansa kontra Minister Kelly Cruz i awe nos a mira promé nos tabata sa kaba pasobra Minister Geoffrey Wever a bisa nos den Parlamento ayera ku Minister Kelly Cruz a gaña i no a kontestá e preguntanan na ken el a paga, kuantu el a paga i ki dia el a paga. Despues Minister Mike Eman a bisa nos ku Minister Kelly Cruz no a mèldu e regalo ku el a haya, pues awor aki nan ta un hecho pues ku el a biaha den un jet privá sin paga. Esei ta un regalo segun reglanan di kódigo di kondukta di minister, e mester a mèldu esei no si. I awe Minister Wendrick Cecilia a konfirmá ku e no a paga. Keme awor aki nan nos tin tres minister den gabinete ku ta bisa ku Minister Kelly Cruz a gaña. Nos a presentá e moshon di deskonfiansa pasobra ora un minister ta gaña parlamento, ora e no ta asumí su responsabilidat, bo no por lag'é sinta manera nada un pasa. E moshon no a pasa. Frakshon di avp Futuro a sostené pa e minister keda, ta lamentá. Djawoy na adelante nan no por papia nunka mas di integridat, pasobra nan ke skonde kos ki bou di tapei. Pero mi a anunsiá kaba ku nos investigashon ta bai kontinuá. Nos ta bai internashonal awor, nos ta bai Federal Aviation Agency na Merka, FAA, pone kontaktonan kaba pa nos haña mas informashon i prueba pa nos kombensé mas hende den parlamento ku loke minister di hasi no ta korekto. Minister ta hinka hopi hende den problema, e ta manda hende menasá nos ku morto, e ta e ta manda su parlamentarionan ataká nos tur santo dia. Pero Gisele hasi kiko ku bo kier, bo lo no stroba nos, nos investigashon ta kontinuá te ora ku nos haña e bèrdat ku ta minister ku ta gaña mester baha. E reunion riba su mesa bai hopi mas mihó ku ayera. Ayera manera m'a deklará ku ta tur e nama sali hopi desapuntá, desepshoná di e kalidat di e reunion, pero awe e reunion bai mas trankilo. Sin embargo nos por a ripará òf nos a nota ku awe no inda e gobièrnu, gabinete, avp Futuro a bin ku un nota di kambio na última ora. Anto e nota di kambio aki ta un nota di kambio hopi hopi maligno, hopi machiavelli mi por bisa. Pakiko? Pasobra ora e nota di kambio aki ta pone un preshon pa rechasá loke ta e lem ku nos a pasa djaluna. Anto e ora rechasando e lem, bo ta rechasá tambe artíkulo 14 ku nos a aprobá. Tin dos motibu pakiko nan ta haña ku un mala fe. Uno, ku nan no a respetá Parlamento di Aruba a vota, un mayoria a vota e lem, ku e lem nobo. Di dos tambe nos ta ripará òf nos a nota, nos a konstatá, avp un biaha mas no ta para banda di e number dos di loke ta avp. Dus loke ta Mike de Meza. So pakiko Mike de Meza? Mike de Meza a bin e amienda hunto ku PPA, nos traha riba un amienda hopi bon, pakiko? Pa gelijkheid binnen de komunidat, igualdat den Reino Hulandes. Anto kiko a pasa ora? Bo ta haña ku nan a rechas'é, anto awe den un forma hopi maligno pasa un nota di kambio pa e hala e lim ku tabata ku ta ku a wòrdu pasá djaluna pa nan por hasi nan kuenta nan pa nan por hasi nan kos. Y ora nos bolbe studiante na Hulanda ta indica cu politiconan na Aruba mester ta mas consciente di necesidadnan di e pais na momento di trata e Rijkswet pa Aruba. Tambe DTI ta elabora riba e proceso di diferente keuring cu departamentonan ta realisa. Nos ta bek aki rato. Un otro Pasco yena cu alegria, Yamando tur famia y bisiña. Nos ta uni cu Let's explore it. Wow, it's made with real salmon. Look what I found. Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love. Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. ¿Sabías que ahora contamos con un salario mínimo por hora? DAO tiene un anuncio importante. A partir del 1 de enero 2026 es obligatorio en todos los sectores laborales pagar al trabajador el salario mínimo por hora de 11 florines con 58 centavos. También hay cambios en el salario para el empleado doméstico. Calcula tu salario con la app Sueldo y obtén más información en daoaruba.com. WhatsApp 593-6934, teléfono 523-7720. Durante un entrevista cu chef di departamento di Elektrokeuring di DTI, señor Edwin Kok, ta elabora ariba e proceso di diferente keuringnan cerca departamentonan concerni, manera DTI, Elmar y tambe e rol di instalateur den e proceso aki. Señor Edwin Kok ta elabora. Proceso ta tiki largo, nan tin cu cuminsa cu diferente keuringnan y tin di nan tin cu pasa via Elmar, vooral e bou ora di e meter di construccion e tin cu bay via Elmar y tambe nan tin cu haci un midicion di ground via un instalateur, tur esey nan tin cu bay via un instalateur. Prome cu esey e instalateur tin cu haya tur e documentonan necesario of legal di e doño pa manda na Elmar hunto cu su peticion. Eseinan ta bay den diferente fasenan na Elmar, pero Elmar mes por splica esaki. Y tambe semper ta recomendabel pa ora nan bay manda e informacionnan na Elmar, manda e email tambe di e cliente na Elmar pa moda cada paso cu Elmar haci Ku nan e di nan proseso e ora ei e nan ta e doño ta haña un email di Elmar nos ta asina leu. Nos ta kai aden te ora e henter e proseso di Elmar kaba, e instalateur ta haña e e keuringskaart ku a wòrdu generá ku e gegevensnan di e instalashon i di e doño, anto ku nan ta Elmar ta Stempel e tekening tambe i e keuringskaart. Anto e ora ei instalateur ta hañ'ele i e ora ei e instalateur tin ku mail'e pa nos huntu ku e betaling pa e keuring. Hangt af kon grandi e keuring ta, ta e betaling. Mas a tin mas fasenan alrededor paso bo tin ku hasi meting di grond, e instalateur tin ku bini en seka nos tambe. Ora e kas ta bezig e tin ku hasi un vloerkeuring pa wak si tur e tubonan den vloer ta kore bon, ku no tin scherpe bochten ku tur e kuenta nei. Tambe tin ku hasi un plafondkeuring si tur e instalashon di e plafond ta kore bon. Si e ta nesesidat òf sin kaso e tin kore instalashon di muraya tambe tin ku hasi un wandkeuring pa nos kontrolá si tur kos ta bon. I despues e ora ei e tin ku prepará pa e eindkeuring. Cual ta esun cu e ta bin haña su gegeven e e keuringskaart cu Elmar ta genera, tekening enzovoorts y zij e tin cu manda nos cu betaling pa e keuring. Y un tema cu ta worde treci padilanti den politica ta e Rijkswet. José Henriquez, un studiante Arubiano cu ta biba na Hulanda, ta casi termina su estudio pa bira docente di idioma Spaño. Y den un entrevista a comenta cu politiconan mester ta consciente di ki posicion nan ta tuma ora nan ta trata e Rijkswet. El a agregá ku indirektamente Hulanda ta manehando Aruba den vários área importante, manera edukashon, salubridat i defensa. Sinembargo, e parti di outonomia ku lidernan anterior manera Betico Croes i Shon A. Eman a lucha p'e keda un pilar fundamental pa identidat i futuro di Aruba, señor Henriquez a enfatisá ku Aruba tin su parlamento i e ta fundamental pa maneho di asuntu interno di e isla i pa preservá e outonomia ku nos a logra, asina studiante na Hulanda José Henriquez a indiká. Parti di Rijkswet, mi ta haña e ta toka politikonan, pero mi ta haña ku nan mester pensa basta sabí, basta basta konsiente di ki banda nan ta tuma i pa nan ta na banda di Hulanda i tambe mustra Hulanda ku nan ta e brug pa Latinoamerika. Ku sin nos, nan konekshon ku Latinoamerika por tambaleá òf kibra òf bai den un direkshon ku por ta nan no kia. Indirektamente Hulanda ta manehando Aruba kaba den sentido ku nos ta traha ku Hulanda den e parti di edukashon, salubridat i defensa. Y e banda ey semper mi ta na banda di Hulanda, pasobra mi tin hopi aña akinan, dus mi ta haña Hulanda tambe hopi fuerte den e parti ey. Pero di otro banda e parti autonomia cual nos lider di antes Betico Croes y Shon A. Eman cual mi tin hopi respet pa nan cu mi ta haya nan ta hendenan echt pilarnan di Aruba su no solamente su su parti politica pero ta personanan of of ya mi por menciona hopi mas tambe cual ta Shon A. Eman, Ecury tambe nan famianan Ecury diferente famianan cu ta pilar. I mi ta haña nos mester para tras di nan vishon kual tabata pa ta un outónomo i nos tin nos parlamento i e parlamento mi mi ta respetá e parlamento hopi, mi ta haña esei no por nunka stòp di eksistí pasobra e ta e kon nan e binneneilandse zakennan Hulanda no tin niun idea di kiko ta pasando. Esei nan mester tin hopi rèspèt p'e i lag'el semper keda. Keda existi. Sigur sigur. Mi no ta haña cu un Rijkswet por bin cu nan por haci nos un eilandsraad of algo manera Boneiru, Statia of of ya Saba cual dus e best eilandennan nan no tin un parlament, nan tin un eilandsraad dus nan no por haci mas chikito di locual ke ta. E ta grandi caba y nos por pero full autonomo. Mi no ta kere Aruba por scoge e rumbo ey pasobra e no tin e suficiente, ya na Hulandes nos ta bisa middelen, e no tin e suficiente forsa y e pia, dus e madre patria Hulanda semper nos mester keda depende di dje sigur sigur, sigur sigur. Of sino Aruba mester haya su mesun fondonan pa desaroya su economia pa e por ta un estado di riba su mes. Y tambe José Henriquez a comparti su experiencia na e momentonan cu a aplica pa un stage na Hulanda durante e reunion di CKABB, e Commissie Koninkrijksaangelegenheden y Buitenlandse Betrekkingen di Aruba, a tene recientemente un encuentro cu studiantenan y ex-studiantenan Rubiano cu ta biba y studia na Hulanda, caminda a comparti nan reto, preocupacionnan, problema y ideanan tocante bida y studiamento na Hulanda. Proceso cu a sucede na mi peticion pa e stage ta cu mi a wordo nenga e stage, anto nan a puntra mi tambe cu si mi tin un permiso di trabou, anto si mi ta cay bou di un cierto leynan pa stranheronan cu bin kinan, nan tin cu aplica pa un permiso di trabou y pero esaki no ta valido pa anos como Hulandes. Anto esei a laga mi hopi preocupa pasobra nan a puntra mi tambe cu si mi si Caribische Nederlandersnan tin un status dus dus cu nan tin un estado cu nan ta cay bou di ta Hulandes. Anto esei a laga mi basta basta preocupa y mi a bay den mi a bay mi a acerca un ombudsman y mi a acerca tambe diferente instancianan cual nan a bisa tambe cu e persona aki no sa e leynan, e persona aki no ta al tanto cu ta existi un isla cu ta un pais autonomo den Reino Hulandes. Un tema cu ta e ta toca politica politica, e ta toca tambe diferente terenonan, terenonan estatal, di ley. Cual ami mes no ta full al tanto di dje pasobra mi ta studiando como docente, pero el a afecta mi sigur sigur di pensa cu mi no tin un cierto derecho den un estado cual mi ta formando parti di dje di ta Hulandes. Y pero personalmente el a afecta mi si pa pensa Ku mi tin ku yuda otronan ku ta biniendo nobo, dus otronan ku ta bin Hulanda ku por ta no ta sufisiente prepará pa kombatí esaki i nan no sa ki instansia pa aserká. Pero danki Dios mi ta oké si, mi a logra haña un otro stage i ya, nos ta sigui ku e trabou, ku e lucha pa kaba e estudio. Ta haña hopi importante pa otronan por ta no solamente al tanto di lokual por sosodé ku nan, pero pa nan ta konsiente, dus konsiente di e parti ku nan sa si ku Aruba ta un pais outónomo den Reino Hulandes i e ta forma parti ku nos tin, nos tin e pasport hulandes i mi ta orguyoso di dje tambe, kual pero mi ta arubiano, m'a nase na Aruba. Y mas aki rato durante charla di Fundacion Lanta Papiamento a elabora riba e treshen aña di existencia di e idioma y importancia den nos comunidad. Y tambe textonan di mas di doshen aña bieu ta mustra con nos idioma Papiamento a desaroya. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Aruba, djabièrnè awor! Jackpot ta bira e ultimo edishon di Ban Bek Aña pa 2025. 19 di december kuminsando for di seis or di e tardi bin kumpra tur regalo di Pasko i sinti ambiente navideño ku Muchanan di Mama Rosa, DJ Devin i Steve Andreas na Plaza Daniel Leo, Chicas Gaiteras i DJ Splash na Plaza La Linda, Plaza Ana Catarina ku Grupo Melodia i DJ Double R, Dushi Vibes i Aguinaldo Flor di Pasko na Plaza Niki Habibe. Plaza Pro Fashion i Plaza Cultural lo tin Kids Corner, Kidspreneur Bazaar i Vallenato Plus. I no lubida riba e tram, un biaha mas lo tin ambiente ku DJ Ritmo. Ultimo edishon pa 2025, Ban Bek Kaya! Christmas Edition! Fun Miles Aruba conhuntamente cu Ling and Sons Food Market ta invita comunidad completo pa aprovecha di nan campaña di Holiday Spin cu lo culmina dia 5 di januari. Nos di Telenoticia hiba un entrevista cu Mirla Pashir, Area Manager di Fun Miles Aruba, conhuntamente cu Marlene Maduro, Group Marketing Director di Ling and Sons, pa asina por elabora mas riba e campaña di Holiday Spin. Esaki manera tur hende sa ta e campaña di mas grandi cu nos ta haci durante e aña. E aña aki bo por gana e Toyota Race, e grandioso auto cu ta para actualmente na Ling and Sons Food Market. Y ademas di esaki tambe bo por gana un aña di compras gratis cortesia di Ling and Sons. Y tur loke bo tin cu haci ta dje shop akinan na Ling and Sons Food Market of na e partnersnan di e campaña aki, Spin the Wheel digital den e app di Funmiles y asina kinan bo ta gana premionan instantaneo manera double miles, bo por gana 60 bonus miles, descuentonan, free gifts of bo ta gana e balanan di Pasco pa asina kinan bo colecta bo cuater balanan pa bo gana e premio grandi cu ta e tremendo auto. Pero esaki no ta tur, ademas di esaki tambe di mes Liansons tin diferente specialsnan actualmente activo na Liansons y esakinan tur bo por mira den e revista di Pasco Digital di Liansons. Esaki bo ta hayele riba nos rednan social at Liansons Food Market riba Facebook of riba Instagram of riba nos website tambe lingansons dot com of shop dot lingansons dot com y den supermercado tambe bo ta haya e QR code unda bo ta scan esaki y bo por mira tur e ofertanan di oferta di pan pa e licor specials nan pa e must haves nan di Pasco tur loke bo mester pa disfruta e dianan di fiesta aki. Pa participa ta facil, na prome lugar bo mester tin e Fun Miles app. Ora bo tin e app, bo ta bai shop na e partes partisipante pa asina kolektá bo place. E montante pa place ta varia na kada partner. Full e lista ta riba nos website www.funmiles dot com. Ora bo tin bo place, bo ta drenta den e app, bo ta wak e banner Holiday Spin. Bo ta klik riba esaki. Ora bo habri e banner bo ta wak e spin the wheel i bo ta wak tambe kuanto place bo tin. Riba e wheel bo ta wak un icon di regalo. E icon aki ta enserá ku ta premionan instantaneo. E por ta vouchers, bonus miles, deskuento, pero tambe golden tickets, manera vouchersnan di botika di servisio, vouchersnan di nos gas station Paradera, Curacabai, Citgo Palm Beach i mucho mucho mas. Ora e wiel cay riba un bala di Pasco cu ta un di nos main partners, e idea ta pa bo colecta tur cuater. Ora bo cera tur cuater, Kooyman, Ennia, Ling Sons y nos gas stations, Curacabai, Paradera, Citgo, Palm Beach, bo lo haya bo digital entry raffle ticket. Esaki tambe automaticamente. Mas ticket bo colecta, mas chance bo tin pa gana e premionan grandi. Explore the fun, Fun Miles. Na Biblioteca Nacional tabatin un anochi hopi interesante cu a keda presenta pa Fundacion Lanta Papiamento, sin cu nos Papiamento ta papia mas cu 300 aña atras. E presidente di Fundacion Lanta Papiamento, Joyce Pereira, ta elabora mas di importancia di nos Papiamento. Papiamento tin un historia hopi largo, no? Di hopi hende no sa esey. Como cu nunca papiamento no tabata na scol, ningun hende no tabata interesa pa trece e historia di papiamento den scol. Y tatin poco conocimento di esey tambe. Mescos cu no tatin nada di Aruba, di nos mundo, nos ambiente, nos historia den scol, papiamento tambe ta echt hopi prohibi. Pues hopi, a tarda hopi, pa e investigacion tocante papiamento bin dilanti. Anto, den investigacion e bo ta haya sa mas mas hopi cos. Por ehempel, hopi hende bisa si papiamento no tabata un idioma skirbi. Well, nos a mira anochi cu po pa sigur un 300 aña papiamento ta papia ampliamente tur caminda, en todo caso riba tres islanan aki y tin por lo menos 250 aña cu papiamento ta skirbi. Anto, esey ta prueba cu tabata bibo, cu tabata desaroya, cu el a desaroya mescos cu otro idioma. Anto, ta hopi interesante pa compara. Mas na tempo cu ami ta studia, m'a studia hulandes, doctoral, anto bo ta compara tekstonan bieu di hulandes, laga bisa di tempo medieval, cu e tempo moderno. Anto, kico ta e diferencianan? Anto, pa bo sa con el a desaroya, kico ta e cambionan, kico ta e influencianan, e tabatin, cu a pone cu cierto sonido a cambia, etc., etc., no? Anto, pa papiamento nos pasa mesun cos. Anto, e tekstonan aki ta proba cu nos a bay hopi profundo y hopi leu cu papiamento. Anto, trece esakinan dilanti ta duna e arubiano, e papiador di papiamento tambe un motivacion y un amor, un interes mas grandi pa papiamento. Mas si bo sa cu e tin un historia, anto djis un coi kens manera nan ta bisa cu tabata. Manera tempo cu hulandesnan a yega akinan, nan a bisa ja, het is kalkoenen gekiko. Hè, sonido di kalakuna, ta un coi loco e ta, e ta idioma, hè? Anto, hasta na scol, tempo nos a bay scol, nan ta bisa, no, papiamento no ta un idioma cu bo siña, cu bo siña y cu bo siña. Awor nos sa, cu papiamento, bo idioma materno, ta e idioma di mas importante den bo bida, den bo siñamento, den bo desaroyo intelectual y social y sigur tambe intelectual. Paso den bo idioma bo ta comprende cos hopi mas lihe, bo por compara, bo ta siña compara, bo ta siña, bo ta bay leu den bo idioma. No, y bo no ta keda solamente na descifra, deletra frase cu ta skirbi, pero bo ta bay, bo mes ta siña skirbi, bo ta siña lesa, bo ta siña discuti, etc., etc. Anto, ta hopi importante. Lider di fraccion di PPA, Edward Peters, tabata presente na Biblioteca Nacional y ta kere cu e tipo di anochi di formacion asina ta hopi importante y interesante den desaroyo di enseñansa di pais Aruba. Den e charla, Todd Dandarea a saca texto di mas di 200 aña bieu y mustra cu papiamento tabata existi caba den e tempo ey. Pa parlamentario di PPA, Edward Peters, tabata un anochi di aprendisahe. E ta un charla hopi bunita, hopi interesante, hopi importante pa nos historia di papiamento. Awe Ramon a saca e textonan, un textonan di 250 aña bieu, 250 aña bieu na papiamento. Anto, einan tambe el a sigui mustra otro textonan cu un tiki mas hoben, kiermen tur ta di siglo XIX, y esun mas bieu di 1775. Anto, einan nos ta ripara e balor, e importancia di papiamento, cu papiamento no ta un idioma di awo, e un idioma cu tin por lo menos 250 aña. Loke ta hopi importante ku el a ilustrá awe, ku awe tin tekstonan por eskrito di 250 aña, pero nos sa ku foi di siglonan mas promé, di di siglonan dieshete kaba, e papiamentu a yega pa ki bandanan Cabo Verde, despues bin mas pa ki banda den Karibe, pa loke ta trata Aruba, Kòrsou, Boneiru, islanan ariba tambe. Dus, un anochi hopi rico na informacion, un anochi cu a papia di nos idioma, di nos cultura, di nos herencia y cu ta hopi importante pa nos sigui informa nos mes y ta hopi importante pa hendenan manera un Joyce Pereira cu Ramon Todd André sigui duna informacion na pueblo tocante papiamento y mas ainda pa pueblo mester por Mester por duna balor na su idioma papiamentu. Anto kon nos por duna balor na idioma papiamentu? Pa hasiel un idioma mas bibo, nos respet'é, papi'é bon, manera bosonan komo periodista tambe pa hasi bon uso di papiamentu, pero tambe pa gobièrnu di Aruba invertí den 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 mas estudio, mas investigashon pa loke ta trata nos idioma papiamentu. Si bo no hasi esaki, aki un par di aña, aunke papiamentu haña hopi gòlpi, aki un par di aña e lo por e lo por bai pèrdí. P'esei ta un yamada di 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 paki dus di nos, di personanan ku ta stima papiamentu, pa en todo kaso gobièrnu invertí den papiamentu na skolnan, pero tambe invertí den nos universidatnan, por ehèmpel Instituto Pedagógiko Arubano, pero Universidat di Aruba tambe pa nan por krea krea departamentonan, sekshonnan pa hasi investigashon riba idioma, entre otro papiamentu. Y aki rato den internacional, premionan Oscars lo bandona television y lo cuminsa live stream e evento via plataforma di YouTube cuminsando den 2029. Tur esakinan y mas na caminda. Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. Y loke boso nan a cabi wak esaki ta e crew di Nos Mainta cu ta haci posibel pa boso televidente disfruta di Nos Mainta. Sigui nos tur djaluna, djarason y tambe djabierna a traves di Telearuba, Canal 13. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin, pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Y den segmento internacional for di White House, presidente Donald Trump a comparti un discurso na e pueblo americano tocante su logronan den e aña 2025, entre nan e temanan di tarifa y cuido di salud. Y no a comunica niun plan pa aña 2026. Ademas, entrante aña 2029, premionan Oscar lo bandona transmision via television y lo pasa riba plataforma di YouTube. Y club di futbol PSG a gana e FIFA Intercontinental Cup 2025 contra club di futbol Flamenco, un wega cu a yega te na penalti. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. We have brought more positive change to Washington than any administration in American history. President Donald Trump addressed the nation last night and touted what he considers his accomplishments this year. Instead of, I feel your pain, I understand that things hurt, but here's what I'm doing to try to make it better, give me some time. This message was, I'm awesome, don't you see how awesome I am? He repeatedly blamed his predecessor and Democrats for the country's woes, despite Republicans controlling the government. It is not the Republicans' fault, it's the Democrats' fault. Trump announced holiday bonuses for members of the military. He addressed affordability concerns by claiming prices were down. Consumer Price Index reports have shown a recent increase. Prices have not, in fact, fallen according to the broadest measure of the inflation rate. Trump also spoke about health care, as average Obamacare premiums are set to more than double. He reiterated an idea that does not extend related subsidies. The money should go to the people, that's you, so they can buy their own health insurance. The president closed by expressing his hopes for the new year. When the world looks at us next year, let them see a nation that is loyal to its citizens, faithful to its workers, confident to its identity, certain to its destiny, and the envy of the entire globe. And the award for most surprising move in Hollywood goes to the Oscars. YouTube just struck a stunning multi year deal with the Motion Picture Academy to carry the ceremony. YouTube will take over the rights from ABC beginning in 2029. The Academy said the new partnership will allow them to expand the global reach of the Oscars. Faltó muy poco. A pesar de saber bien que sería muy difícil superar al poderoso PSG, la más grande hinchada del Brasil tiñó de rojo y negro los bares de Río de Janeiro para celebrar el segundo título mundial del club. Por más que la prensa internacional no creyera, el equipo brasileño sí le dio mucho trabajo a los franceses, al menos con el balón en juego. Todos juntos con el equipo del corazón, nervios a flor de piel por Flamengo. El primer momento de tensión fue cuando Rossi intentó evitar el tiro de esquina y le regaló una pelota a Fabián Ruiz que la mandó a la red. Para alivio de los fanáticos y del arquero, el VAR vio que el balón ya había salido por la línea de fondo. La segunda mitad, la esperanza se apoderó de todos cuando el uruguayo Giorgian de Arrascaeta sufrió un penal. Jorginho lo ejecutó y empató el partido. El título bien podría haberse decidido en el tiempo reglamentario y en la prórroga, pero la definición se fue a los penales. El uruguayo Nico de la Cruz le dio alegría a la hinchada. El tiro del español Saúl fue atajado por Safonov y el pueblo quedó así. Paro al travesaño, el mejor futbolista del mundo, Dembélé, volvió a hacer creer a los cariocas. Rossi logró atajar el remate de Barcolá, pero Pedro, Leo Pereira y Luis Araujo fallaron. El trofeo finalmente quedó en manos del PSG. Y así, el último campeón mundial de clubes de nuestro continente sigue siendo Corinthians de Brasil, que superó al Chelsea en 2012. Así pasa en nuestro país. Ganando o perdiendo, todo siempre termina en samba. Reportó desde Brasil Dan Sister para Telearuba. Televidentes, aki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Nos kier acorda nos televidentenan cu tur nos contenidonan ta riba nos plataformanan social, manera Facebook y Instagram, como tambe nos pagina di YouTube. Y awor tambe bishita nos pagina di website nobo telearuba.awe y por mira nos ultimo noticianan, como tambe TV shows on demand. Pa cualkier sugerencia, por laga un mensahe of chat cu nos via e WhatsApp icon riba e website. Pasa un feliz anochi. Te otro biaha.